Joto press media ni reporter norok chini ringmani bagwi, norok phai sokaimani bagwi norokno paiplaiya hambai. Tini Tring ni o bisi kwtal, pasapasi Christmas, Happy Christmas ni bwskang ni o salo chwng tini norok bai malaiwi press meet khlai manmani bagwi norokno paiplaiya hambai. To muloto tini je duita bisoi no twiwi press meet khlaimani, aboni ek number hinkhe bwskangni 1 tarik January 2025 chini IPFT ni protistata, chini founder totha Tripura rajyoni prakton Rajoswa Montri, Revenue Minister Padmasri Sir NC Debbarma bo thwimani bisingnwi kanai chwng palon khlainai 1 tarik January 2025 o. Party ni jotto division tei chini sakha songothon no chwng tinini norokni press meet ni bisingtwi, media ni bisingtwi borokno o salo bini thwimani salno palon khlainani bagwi party ni nirdesh sahorjak kha. To pasapasi chini je kendriyo netritwo borok Sir NC Debbarmani kami Maharanipur, Teliamura, a jagao bini je simalwngo thangwi chwng khumthang bogwinai, pasapasi a area ni community hall o chini IPFT party ni Teliamura East Division bai Luajingma bai a jagao kaisa suksoba khakhamma panda chwng aro khlai lainai. Obono saklainani bagwi kaisa muloto press conference, obo muloto chini party ni kormi rokni uddeshe. Ditiyoto second je dui number je point, jeta tini chwng norokni media ni bisingtwi saklainani hinwi chwng press meet khlaimani abo karon khe thangnai 21 tarik December 2024 tei 22 tarik December 2024. Norok jotono saimano, norok coverage bo khlaikha, aphuru North East Council ni kaisa oro meeting tongo, sara Bharat borso ni totha North East ni kwbangma mukhyamantri tei chairman Shri Amit Shah ji, Rajyapal chwng borok phaijak. Aphuru chwng norok bai press meet khlai manliya ni karon chwng bo busy tongo, borok bai kwbangma leader bai chwng malaimani bising chini dabi dawa no twiwi. Puila chwng 21 tarik December jephuru Tring no yajaknani bagwi sara Tripura rajyo chini Tiprasa rok tongthok laijak. Kintu chwng tongthokna hinphano chwng tongthok lai malailiya. Chini Tiprasa rokni dabi dawa no twiwi last kaisa final kok salainani hinwi chwng uansuk laiwi chwng jotono Agartala o tonglaijak. Puila chwng chini je NDA ni jut sorik, NDA ni jut sorik boro dol BJP, o BJP ni North East region ni, North East ni je probhari Sambit Patra ji bai chwng malaikha. Bo North East ni borokni BJP ni advisor, probhari. Bo bai malaiwi chwng tabukni Tripura rajyoni je sorkarni kajkormo twi, tai tam tamo khlaina nangnai, aborokno twi pasapasi chini je dabi, Tipraland je dabi, abono twiwi chwng kok salaikha. Boni logi chini 2018 sono IPFT bai BJP jut sorkar wngwi, jut sorkarni bisingtwi, jut khlailaimani bisingtwi je modality committee khaui, modality committee ni report onusare chwngno Tripura Territorial Council abo modality committee ni bisingtwi, high power modality committee ni bisingtwi je phaijak je manwi prostab report Tripura Territorial Council abono tabuk 125 amendment, 125 tomo Songbidan Songsodhoni bisingtwi chwngno rinani bagwi chini Tripura Assembly already 2019 18 tarik November o bill pass wngjak. Abo tabukbo Bharatni Parliament o kwchajak, suda a jaga onumodon mankha hwnkhe no chini oro TTC tabuk ADC ni poriborte TTC chalu wngwi thangnai, tei kisani bagwi abono taratari khlaina wngthun. Jehetu abo BJP IPFT jut sorkarni bisingtwi, jut gothon khlaimani bisingtwi a manwi phaimani ba obono taratari khlaina wngthun. O kokno sanani bagwi puila 21 tarik December 2024 Sambit Patra, 22 tarigo huge chini 24 ghonta chwng odino busy ma tongkha, 22 tarigo. Puila chwng Himanta Biswa Sarma ji bai bo bai malaikha, bo Assam ni Mukhyamantri simiya, bo NEDA, NDA ni North East ni daityo prapto. Boni bagwi chwng NDA ni partner IPFT hisabe chini North East o je daityo tongnai chini Himanta Biswa Sarma ji bo bai bo malaikha. Bini pore A K Mishra ji, bo bo North East ni, North East region India ni Home Affairs, Ministry of Home Affairs ni Swarashtra Doptor ni bo advisor. Chwng jotono sai mano, bini daityo no tabuk bolong rok theke suru khlaiwi political party ni ja alochona dabi dawa, bo bai no sob kichu wngwi tongo bini bisingtwi no. Bo bai chini kwpal kaham, o jaga ang kwcharo sana muchungo chini kwpal kaham. Chwng bono tangwi rutugwi thana nangliya. Khud A K Mishra ji bo niji chini Shuklani, chini minister Shuklani oro phaiwi chwng bai pakka 1.5 ghonta bo niji phaiwi chwng bai alochona khlai thangkha. Chini jotto dabi dawa no twiwi chwng joto bo bai kok salai mankha. Paithago chini minister Shukla Charan Noatia bo chini tabukni Home Minister of India, Bharatni Swarashtra Montri Amit Shah bai bo malaiwi chini jotto kok salaikha. Ang oro norokno kwcharo sanai, protekta je bororok bai chwng malaikha, prithok babe alada alada khlai separate chwng memorandum, jotono no kaisa kaisa chini memorandum bo chwng submit khlaikha. A memorandum bo ang tasing je samani a kok no tongo. Hinkhe chini chwng borokno je kok saka abo hwnkhe chini mul dabi to Tipraland dabi. IPFT ni ekta no single dabi abo wngkha Tipraland dabi. O Tipraland dabi no rinani bagwi cherwi nainai. O kok rimani bagwi no IPFT BJP bai jut wngo. Hwnkhe IPFT bai BJP jut wngmani pore 2018 o sorkar phaikha, sorkar phaimani pore jut ni kok ni bisingtwi no aro modality committee khajakkha chini Tipraland dabi no cherwi nainani bagwi. Hwnkhe already borok report submit khlaikha, borok hinkha apatoto tabuk Tipraland dabi to thik ase, norok khlai tongdi, alochona choli tongnai abo. Hwnkhe tabuk norokni je Tiprasani sarthe chwng modality committee prostab rinai, tabukni ADC no teibo power riwi abono Tipra Territorial Council, jeta Boro Territorial Council ni je soman power riwi, apatoto TTC no rinai. O kok modality committee ni twi phaikha. Hwnkhe modality committee ni report twi phaimani je manwi abo to parliament twi pass wngna nangnai. Boni bagwi abo 125 Amendment Bill 2019. Aboni bisingtwi o bill no TTC no pass khlai ri tuknai. Hwnkhe itimodhye tamkha obo chini Tripura Bidhan Sabha bo sei modality committee ni je TTC ni prostab no pass khlaiwi Bharat ni parliament o pathokha 2019 o. Hwnkhe tabuk sudu Bharat ni parliament ni je onumodon mankha hwnkhe no abo chuknai. Hwnkhe tabuk oro proshno phaio, chini dabi jodi Tipraland chingkha hwnkhe tabuk abo TTC ni tangwi norok san. TTC ang bar bar chwng agi bo sakha, TTC abo chini demand ya. Chini demand kha Tipraland. Borok abono cherwi chwngno rinani bagwi cherwi naiwi modality committee report rikha je apatoto tabuk TTC wngra thun. Hwnkhe jehetu BJP, IPFT ekta jut sorkar wngmani ba, jut gothon khlaimani ba, tabuk je rinani hinmani manwino to chwng na khlai manya. Boni bagwi o jut ni bisingtwi je phaimani manwi, abo wngkha Tipra Territorial Council, TTC. Hwnkhe jehetu chini jut ni bisingtwi phaikha, hwnkhe noroknino prostab abo. Sudu abo IPFT ni prostab simiya, Rajya Sarkar, Kendriya Sarkar duitani no prostab, modality committee ni bo jodi prostab hwnkhe abo ba taratari reri nangthun. Eke taratari rina wngthun, chwng to takswk jora 6 bosor nasingkha, chwng borokno sakha, chwng 6 bosor dhore nasingkha, rinai, rinai, rinai. Eke abo rinaini bo ekta nasingmani bo ekta limit tongo. Eke abo 2026 bwskango ADC ni je election, abo wngkha 2026 o kwlaio. Chini wngkhepeni memorandum bo chwng Tipraland ni pasapasi o prostab no narwkkha. Bwskangni je ADC ni je election, abo ADC ni election wngyawi TTC ni election wngna thangthung. Hingkhe ang norokni media ni twi ani kha tongthokmani kokno ang janoknani muchungo sara Tripura basino, pasapasi sara chini Tiprasa rokno, boni logi ADC tongnai rokno, ADC area o jara tong tongnai rokno, chwngno obo 100 bak asas sohmot poson borok ma khlaikha. 2026 ni je election, TTAADC ni, ang tei waisa repeat khlaio. TTAADC ni election bwskango 2026 o kwlaio. Bwskangni 2026 ni je ADC ni election, abo ADC ni election wngyai, TTC ni election wngsinai, a kok chwngno ri kwlangkha. Hingkhe tabukni bortoman je TTAADC, aboni history, ei tabukni je tongnai ADC, aswk jorano chapter close wng thangnai. 2026 ni simi prothom khlai, kwtal khlaiwi TTC ni yapri chengnai a kok borok chwngno rikha. Hingkhe chini norok news rok cover khlai kheno. Chwng sudu memorandum simi submit khlaiya. Chwng Khumulwngni je kwbangma program gathering rokni bisingtwi bo chwng o kokno demand khlai phaimani. Tini Sambit Patra ji, Himanta Biswa Sarma ji, Amit Shah ji, A K Mishra ji, borokni same boyan je 2026 ni swkangono TTC ni bill approval wngnai Lok Sabha o, karon 2026 o jodi TTC ni election wngnani hinkhe abo 1 bosor swkang bini je budget provision, 2026 ni je provision, orthat 2025-26, mane bwskangni je March masni je budget, a budget no o bill pass khlai thumna nango. Hwnkhe yasa 2026 o thangwi a election khlai manya. Abo chini jukti, borok bo abo ma manikha. 2026 o jodi TTC ni je election khlaina thangkha hwnkhe, bwskangni March masni je budget no borok o prostab no pass khlaiwi ma thumnai budget ni provision no tonnani bagwi. Chini o jukti no borok manikha, maniwi no chwng tinsik jora. IPFT kunu somoyo 100% asas riwi kok sayako. Tini charjon je chwng leader rok bai malaimani borok jotono same boyan rikha je 2026 ni swkangono norokni TTC no jeta norokni IPFT BJP jut sorkarni je coalition khamani bisingtwi, alliance ni bisingtwi je prostab phaimani apatoto abole chwng pass khlai rigranai. O kok chwngno rikha, aboni bagwino chwng tini press meet ringmani karon je chini ei je khorok bwrwi Amit Shah ji, Sambit Patra ji, Himanta Biswa Sarma ji, tei chini A K Mishra ji, borok chwngno kok ri thangmani bagwi chwng norokni media ni bisingtwi borokno paiphlaiya hambai. Tei sob theke besi paiphlaiya hambai rinai je tini IPFT BJP duita dol je jut sorkar 2019 o bill no Tripura Bidhan Sabha o pass khlai rohorwi o prostab no Bharat ni Parliament o pathokmani bagwi tini taratari obo easy wngkha, boni bagwi Tripura sorkar, IPFT, BJP rajnoitik dol, borokno no chwng jottoni slai paiphlaiya hambai ma rinai tini norokni media ni bisingtwi. O kokno janoknani bagwino chwng tini norokno ringjakmani je mul press conference ni mul karon. Tabuk jodi kebo jodi swngmani tongkha, oboni related. Sir, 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 kaisa swngmung. Sir, ang kaisa swngmung. 2019 o se omo Bidhan Sabha pass wngkha, TTC wngkha. Amo chini tabuk Tipra Motha rok bo omono twi no best khai tong hwnkhe borok ni khe yak do tong na o je TTC ba. Obossoi, obossoi chwng nai hiya chwng bono kok twi bujikha. A K Mishra ji bo saka, Sambit Patra ji bo saka, Himanta Biswa Sarma ji bo saka, Amit Shah ji bo saka. Mo tabuk IPFT BJP ni coalition twi phaimani manwi simi liya. Norokni oroni joto political party, joto social organization, NGO, pasapasi North East ni joto je rajnaitik dol rok bo. Karon 125 amendment to abo common North East ni bagwi. Ang CPM rok bo sano. Tao aboni logi birodhi rok CPM bo sano, Congress bo sano, hwnkhe tabuk chini tei kuno rinani bagwi somosya kwrwi kha, just technical je matter, jeta official proceeding o ja ja kichu khlaina nangmani, abo kisa simi se baki tongkho. Kaje obo sudu norokni simi liya, jotto dolni manwi wngwi phai sokphaikha. Aboni bagwi chwng direct saya phano chwng jotono no abo jotto rajnoitik dolno no si prothome modality committee ni bisingtwi ang tangwi a kok sawan khna di. 125th amendment hwnkha hwnkhe abo power o twi soman. Kintu TTC arekta alada prostab. Tripura Territorial Council abono no ribo riyaibo TTADC hino borok abo 125 khlai mano kok bujide. Kintu oro TTC je shobdo phaimani hwnkhe abo modality committee twi phaimani. Hwnkhe Tripura sorkar o 125 amendment to alada babe abo Tripura Territorial Council hinwi a jaga tabuk je 28 ta seat, 30 ta seat je tongmani, 50 ta barinani rok, education tabuk primary level tongmani, abo university jora power rinani akorok, obo o TTC o bo tongo, oboni bisingtwino obo 125 amendment pass wngmani bisingtwino modality committee ni ja prostab bo pass wngwi thangnai. Hingkhe obono jotto dol support khlaimani bagwi sudu Tripura basi simiya, Tiprasa rokno simiya, jotto political party no bo norok support khlaimani bagwi chwng norokno bo paiphlaiya hambai yapharo. Sir, kaisa swngmung, norok tabuk IPFT rok Tipraland sanwi nai BJP bai alliance wngkha. Hingkhe Tipra Motha bo Greater Tipraland sanwi nai BJP bai alliance wngkha. Phiya ba tabuk se jora kudukma sal wngwi bo Greater Tipraland bo maya kho, Tipraland bo manya kho. Lukurok tei bwswk kha logwi naisingwi tongnai je obo hai Tiprasa rok manthai manna bagwi. Telangana budai koi bosor andolon khaikha? More than 50 years. 50 bosor ni upor andolon khaijak. Chwng matro tabuk 15 bosor andolon khaikha. Baksa baksa 80 bosor dhoira rajyo mannani bagwi dabi khlai tongo. Rajyo kaisa gothon abo, abo Bharat Sarkar ekta bini je somoy onusare State Reorganization Commission hino abo. Rajyo punorgothon abo khlaio, borokni ekta nirdishto ekta somoyni por por. Karon nono kaisa rajyo rina hwnkha hwnkhe nini logi tai kubuni jagao bo je rajyo san tongnai rokno aboni juktigoto naiwi yakoi eksate khlainani rok chinta ma khlaio. Eke sababik a jagao borok onek kisu chinta bhabna khlaio, leo. Eke obo to nwng buphuru rinai buphuru riya, chwng sannai rok to abo sai manya, je rinai rok se sai mannai. Borok jephuru mone khlai nai tabuk le rinani dorkar, aphuru borok rinai. Kintu chwng chini dabi no yakarwi riya, chwng andolon khlai thangnai. Tini ei Tipraland ni andolon ni phol hisabe no chwng tini tabuk TTC jora phai sokphaikha. TTC jora phai sokphaikha hwnkhe nischoi chwng asabadi je bwskango jekunu somoyo Tipraland mannai. Aito. Kintu nono abo musuk somoyo mannai hinwi Tipraland no kebo khe kok ri ri manya. Chwng andolon khlai ma thangnai. Example swarup, chwng kebo, kebo biswas kwrwi je chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni achaima salno Rabindranath chwngni achaima sal jemon sorkari chuti rimani hai, bini bo sorkari chuti ghosona wngnai hinwi kebo achai manmani ya. Kintu chwng IPFT gothon khaimani pore pasapasi kwbangma jara social organization bini achaimani salno sorkari chuti ma rinai hinwi dabi andolon khlai paikha. 2019 o jephuru 18 o sorkar phaiwi, IPFT BJP jut sorkar phaiwi sorkari chuti ghosona wngkha. Norok jotono sai mano je Bidhan Sabha tabuk je biman bondor, airport, abo bwswk bar chesta khlai laikha abo Bir Bikram Manikya ni mungwi, jehetu bo khlai langmani ba bini mungwi airport wngthun. Kintu buphuru abo wngno kebo sai manya, andolon khlai tongo, 2019 o phai abo wngpaikha. Jehetu chwng dabi khlai tongmani manwi tongo, Tipraland chwng dabi khlai tongmani bo salsa salsa chwng mannai. A asa twino chwng tabukbo andolon khlai tongo. Bas.